Ito po yung gamit sa version 2 na Orange Pi ito, ang board. Orange Pi. Ito version 2 na custom board. Yan. Meron siyang voltmeter. Yan yung custom board sa yan yung custom board version 2. Tapos paano pagkabit ang ground yan o. Yan kita pag-aayos yan ha. Yung itim 5 volts, yung pula it's ground. Yan. Yung green ano to siya? Coin pin yung green. Yung yellow yan yung yellow yan. Coin pin yung green. Ang yellow relay. Yan katabi lang yung ano sa 5 volts yan o. Magbilang ka dito 1, 2 3 yung ano yung coin pin 3. Yep. Pin 4 yung 5 volts. Yung ground yung pula. Yung yellow relay yung yellow. Kasi yung green coin pen. Yan. Yan ang coin pen. Relay coin pen. Yan o. Yan guys. Green sa yellow. Yung yellow na yan, di ba? Ano yan? Yung green yan. Yung green na yan. Coin pen yan. Yung green coin pen. Relay yung yellow. Pagdating naman dito, sa kabila, yan. 5 volts niya, red, ground. Ito yung board na ginagamit. Orange Pi 1. Yan, Orange Pi 1. Na ito yung custom board na may voltmeter. Okay.